Chapter 93, Shockingly Huge Bargain Sale, Only in Outlaw City. บทที่ 93 การลดราคาครั้งใหญ่อย่างน่าตกใจเฉพาะในเมืองนอกกฎหมาย Translator, Tenchi Autumn Break. ผู้แปลเทนชิหยุดอัตโนมัติ Nay-san and I have come to Outlaw City. นาธานกับฉันมาถึงเมืองนอกกฎหมาย This is Outlaw City. It sure smells. นี่คือเมืองนอกกฎหมาย ส่วนตัว There's no helping it. It's a slum. ช่วยอะไรไม่ได้เลย อิหลาม So answers Nay-san while intimidating vagrants with her glare. ดังนั้นตอบ NASAN ในขณะที่ข่มขู่คนเร่ร่อนด้วยแสงจ้าของเธอ In the distance stands 3 towers. The fact that they look like bowling pins just makes me want to knock them all down. ว่ามันดูเหมือนนกปินโบว์ลิ่งทำให้ฉันอยากจะทุบมันทั้งหมดลง So we just have to go to that tower. ดังนั้นเราต้องไปที่หอคอยนั้น You silly. What do you intend to do by immediately crashing into the enemy's main base? The Magic Swordsman Guild has set up a base of operations, so we're going there first to gather information. He. กิลัดได้ I ตั้ง stay ฐานป close ฏิบัติ behind. การดังนั้นเราจะไปที่นั่นก่อนเพื่อรวบรวมข้อมูล เขาฉันอยู่อย่างใกล้ชิด I stay close behind Nay-san as we make our way through the slum. ฉันคอยตามหลังนิสสันในขณะที่เราเดินผ่านช่วงตกต่ำ After a while, we come out to an area with lines of stalls. สักพักก็ออกมาถึงบริเวณที่มีแผงขายของเรียงราย It is extremely lively here, what with the buying and selling of strange foods and suspicious medicines and stolen goods and pets. ที่นี่ครึกครื้นมากมีอะไรเกี่ยวกับเทพเจ้าและการขายอาหารแปลกๆยาที่น่าสงสัยของที่ขโมยมาและสัตว์เลี้ยง That beautiful young lady over there. Come take a look. สาวสวยคนนั้นนั่นเอง ลองดูสิชอบMe. ผม Yes, yes, the world's prettiest young lady over there. ใช่หญิงสาวที่สวยที่สุดในโลกที่นั่น Humph, he sure has a good eye. Won't hurt to take a เขา short. แน่ใจว่ามีดีบอกเธอให้ใช้เวลาสั้น มายมก Nay-san, that was just lip service. นิสสันนั่นเป็นเพียงบริการริมฝีปาก Shut up. หุบปาก I am dragged towards the stall. ฉันถูกลากไปที่คอกม้า Come, here is the lively pet that just arrived. มาที่นี่เป็นเพนที่มีชีวิตชีวาที่เพิ่งมาถึง What the shop owner drags before us is a blonde-haired young man with a slave collar on his neck. สิ่งที่เจ้าของร้านลากมาต่อหน้าเราคือชายหนุ่มผมสีบาลอนที่มีปลอกคอทาสที่คอ
Magic swordsman slave, Goldo Kun. What do you think? Magic Swordsman ท่า It's ทอง quite ไม่ต่าง handsome, won't it make a rather fine pairing with the beautiful young lady? Goldo Kun's face is black and blue and all swollen, as if he was subjected to a mass lynching. He seems to be trying to say it seems quite beat up, though. Ha ha ha. I guess there was a little bit of mishandling during the transporting. Alright, I'll ใช่ knock มีการ down จัด the การที่ original ผิดพลา 30 ดเล็ก million น้อย zenny ระห to ว่างการขนส่ง 27 million zenny, just for you. That's expensive. No, no, young lady. This level of a ไม่ magic ไม่หญิงสาว swordsman, it would go for more than double if you buy it outside. This is a huge sale นักดา bargain, บเวทมนต์ระดั one บ that you นี้ can ถ้า only ซื้อ find ข้าง in นอกคง Outlaw แพงกว่า City. 2 เท่า ราคาครั้งใหญ่ที่คุณสามารถพบได้ในเมืองกฎหมายแห่งนั้นเท่านั้น Nah, I don't want it. ไม่ฉันไม่ต้องการมัน You sure are a good haggler, young lady. Alright, you win. Today, I'll specially add another one for you. โอเคโดยเฉพาะที่อื่นสำหรับคุณ Why are both of you using the it pronoun? ทำไมคุณทั้งสองใช้ศัพท์นาม Come, come. This is also a lively มา magic swordsman. มา Its name is Quinton Kun. นี่คือนักดาบเวทมนต์ที่มีชีวิตชีวามันชื่อควินตัน What the store owner brings out this time is a man with a face that looks like an evil pro wrestler who has a big wound on his stomach. It seems that at least the minimum amount of treatment has been applied to the wound. หน่วยปล้ำมืออาชีพที่มีแผลขนาดใหญ่ที่ท้อง ดูเหมือนว่าอย่างน้อยที่สุดก็ได้ใช้ปริมาณการรักษาขั้นต่ำกับบาดแผลแล้ว Quinton Kun is going, mew, dash, mew, dash, as if trying to say something. ควินตันเขากำลังจะขีดใหม่ราวกับพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง I kind of feel like I might have met this one somewhere before also. ฉันรู้สึกเหมือนฉันอาจเคยเจอคนนี้ที่ไหนมาก่อน Goldo Kun and Quinton Kun, two of them together for the price of only 40 million zenny. You won't find a deal this great outside of Outlaw City. โกลเด้นคัมและเกวนตินรวม2 คนเข้าด้วยกันในราคาเพียง40 ล้านคุณจะไม่พบข้อตกลงที่ยอดเยี่ยมนี้นอกเหนือจากการนั่งนอกกฎหมาย Its stomach looks wounded. ท้องของมันดูบอบช้ำ Oh man, this one also got mishandled during the transportation. โอ้เจ้านี่ยังมีการจัดการที่ผิดพลาดในระหว่างการขนส่งอีกด้วย Oh man, this one. Alright, 37 million zenny for the both of them in a set. I really can't do down โอ้ any คน further นี้ than ไม่ this. เป็นไร37 ล้านสำหรับทั้งคู่ในชุด ลงกว่านี้ไม่ได้แล้วจริง On second thought, I don't want either of them. ๆ ในความคิดที่2ฉันไม่ต้องการทั้ง2อย่าง Come on, you can't ใช่ say that, young lady. อย่าพูดอย่างนั้นสิหญิงสาว I already have all I need. ฉันมีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว So saying, Nay-san roughly brushes my hair. ดังนั้นการพูดว่า NASAN แปลงผมอย่างลวก I see,
so the young man is this young lady's slaw dash. เข้าใจแล้วดังนั้นชายหนุ่มคือแฮชสลอหญิงสาวคนนี้ No, I'm not. ไม่ฉันไม่ใช่ Let's go. ไปกันเถิด Nay-san drags me away by the scruff of my neck. ดีและลากฉันไปที่คอของฉัน At that time, we hear someone else addressing the store owner. ขณะนั้นเราได้ยินคนอื่นพูดกับเจ้าของร้าน Store owner. If you're really selling the two as a set for 37 million, then I'll buy. ถ้าคุณจะขาย2ตัวนี้ในราคา37ล้านจริงๆผมก็จะซื้อ Of course I am. Thank you for your แน่นอน patronage. ฉันเป็น ขอบคุณสำหรับการอุปถัมภ์ของคุณ It seems that the two of them got sold. ดูเหมือนว่าพวกเขา2คนจะถูกขาย Both of them had faces that seemed slightly familiar to me, so I was a bit worried, but now I'm relieved with knowing that they properly found someone who would buy them. ทั้ง2คนมีใบหน้าที่ดูคุ้นเคยเล็กน้อยสำหรับฉันดังนั้นฉันจึงกังวลเล็กน้อยแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกโล่งใจที่รู้ว่าพวกเขาพบคนที่จะซื้อพวกเขาอย่างถูกต้อง Wait. รอ If they were bought, then wouldn't it mean that right now, inside that store, there is now at least 37 million yen in cash? In other words, if ถ้า I พวกเขา attack ถูก that ซื้อใน store, ตอนนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ภายในร้านนั้นมีเงินสดอยู่อย่างน้อย37ล้านหรือไม่กล่าวอีกในหนึ่งถ้าฉันโจมตีร้านนั้น no, I cannot lower myself to become satisfied with such a small sum. ไม่ฉันไม่สามารถลดตัวเองลงเพื่อพอใจกับเงินจำนวนเล็กน้อยเช่นนี้ได้ I need to dream bigger. ฉันต้องฝันให้ใหญ่ขึ้น Start walking by yourself already. เริ่มเดินเองได้แล้ว I would be able to if you would stop dragging me like that. ฉันจะทำได้ถ้าคุณจะหยุดลากฉันแบบนั้น If I don't do this, then you'll get lost. ถ้าฉันไม่ทำคุณจะหลงทาง I won't. WH ฉันจะไม่ I look up at the three soaring towers in the distance while walking. ฉันมองขึ้นไปที่หอคอยสูงตระหง่านทั้ง3แห่งในระยะไกลขณะเดิน One red, one white, and one black. สีแดง1อันสีขาว1อันและสีดำอัน1 Well then, which should I pick? แล้วฉันควรเลือกอันไหนดี Chapter 94, Stop Throbbing. บทที่94หยุดปล้น Translator, Tenchi. As soon as we reached the Magic Swordsman Guild's base of operations, Nei-san got called away to some meeting. นักแปลเทนจิทันทีที่เราไปถึงฐานปฏิบัติการของ Magic Swordsman Guild เมซังก็ถูกเรียกตัวไปประชุม Apparently it's a gathering where top magic swordsmen discuss and plan out the subjugation. เห็นได้ชัดว่าเป็นการชุมนุมที่นักดาบเวทมนต์ชั้นนำพูดคุยและวางแผนการปราบปราม Apparently it's a gathering where top magic swordsmen discuss and plan out the subjugation. เห็นได้ชัดว่าเป็นการชุมนุมที่นักดาบเวทมนต์ชั้นนำพูดคุยและวางแผนการปราบปราม I was not invited. ฉันไม่ได้รับเชิญ
Nay-san tried to protest, but even she couldn't do anything about นาธานพยายามท้วงแต่เธอก็ยังทำอะไรไม่ได้ Nay-san told me quietly wait for me and left for the meeting. นาธานบอกฉันอย่างเงียบๆรอฉันและไปประชุม So I decided to go take a walk quietly. เลยตัดสินใจเดินดุ่ม When I make my way out, the sun has already set. The sky is still slightly lit up by the afterglow, but in the east, the reddened moon has already come up. ท้องฟ้ายังคงสว่างขึ้นเล็กน้อยจากแสงระเรื่อแต่ดวงจันทร์สีแดงได้ปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออกแล้ว It is just my imagination, or is the moon getting more and more red by the day? มันเป็นเพียงจินตนาการของฉันหรือดวงจันทร์ทมีสีแดงมากขึ้นทุกวัน None of the residents of Outlaw City pay the moon any mind as they walk on. ไม่มีชาวเมืองเอาท์ลอว์ซิตี้คนใดสนใจดวงจันทร์ขณะที่พวกเขาเดินต่อไป All of them are frantic about today's survival, dealing with the customers before them, the prey before them. พวกเขาทั้งหมดคลั่งไคล้การอยู่รอดของวันนี้การรับมือกับลูกค้าที่อยู่ต่อหน้าพวกเขาการอธิษฐานต่อหน้าพวกเขา In such a way, I met my commemorative 10th pickpocket of the day. ด้วยวิธีนี้ฉันได้พบกับนักล้วงกระเป๋าเต็นท์ที่ระลึกของฉันในวันนี้ I purposely keep my wallet in my trousers pocket so it's easy to pickpocket, but whenever it gets pickpocket I make sure to pickpocket the pickpocket who pickpocket me. ฉันตั้งใจเก็บกระเป๋าเงินไว้ในกระเป๋ากางเกงเพื่อให้ง่ายต่อการล้วงกระเป๋าแต่เมื่อใดก็ตามที่โดนล้วงกระเป๋าฉันจะแน่ใจว่าได้ล้วงกระเป๋าคนที่ล้วงกระเป๋าฉัน In other words, my wallet gets recovered, while I recover the other side's wallet. กล่าวอีกในหนึ่งคือกระเป๋าเงินของฉันถูกกู้คืนในขณะที่ฉันกู้คืนกระเป๋าเงินของอีกฝ่าย This world is, after all, survival of the fittest. โลกนี้คือการอยู่รอดของผู้ที่เหมาะสมที่สุด Within this short period of time, the contents of my wallet has already grown from 40k zenny to 110k zenny. The world sure works in ภาย this. ในระยะเวลาสั้นๆเนื้อหาในกระเป๋าเงินของฉันได้เพิ่มขึ้นจาก 40 เคสนี้เป็น 110 เคสแล้วใดๆโลกนี้ใช้งานได้จริง Perhaps my vocation is to be resident A in Outlaw City. บางทีอาชีพของฉันคือการอาศัยอยู่ในเมืองนอกกฎหมาย This outlaw city is the best, I get to earn money just by going out for a walk. เมืองนอกกฎหมายนี้เป็นที่ที่ดีที่สุดที่ฉันจะได้รับเงินเพียงแค่ออกไปเดินเล่น As I walk on while feeling like humming, a scream suddenly rings out. ขณะที่ฉันเดินต่อไปขณะที่รู้สึกเหมือนกำลังห้ามเพลงจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น It's a ghoul. A ghoul has appeared. มันเป็นเป้าหมายมิเกลปรากฏตัวแล้ว Apparently it's close. เห็นได้ชัดว่ามันใกล้เข้ามาแล้ว The reactions of the residents of Outlaw City are fast. Those who can't fight ปฏิ immediately กิริ run. ยาของชาวอัปลอซิตี้เป็นไปอย่างรวดเร็ว เพราะคุณไม่สามารถเรียกใช้ได้ทันที However, there are many stores who continue business as usual, not paying the scream any mind. อย่างไรก็ตามมีหลายร้านที่ยังคงดำเนินกิจการไปตามปกติโดยไม่ได้เอะใจอะไร Furthermore, there are those who head towards the scream with smirks on their faces. นอกจากนี้ยังมีผู้ที่มองไปยังหน้าจอด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า Did you hear? A ghoul just showed up. Haven't there been a lot of them lately? เมื่อเร็วๆนี้มีพวกเขาไม่มาก Let's go let off some steam then. ไปปล่อยอารมณ์กันบ้างดีกว่า Some are cracking their knuckles, while others are drawing knives. บางคนหักข้อนิ้วในขณะที่บางคนกำลังวาดมีด I stealthily follow the crowd towards where the ghoul supposedly is. ฉันลอบตามฝูงชนไปยังจุดที่ผีปอบอยู่
By the time I arrive, the ghoul has already been captured. เมื่อฉันมาถึงกูเกิลก็ถูกจับไปแล้ว Its legs must have been broken already, as it's only crawling on the ground. ลิ้นของมันต้องเสียไปแล้วเพราะมันคลานอยอยู่บนพื้นเท่านั้น You fucker. How dare you bite my คุณ arm? กล้าดียังไงมากัดแขนฉัน Kick. ตกลง You son of a bitch. I lost fucking huge at Good. gambling. It's all your fucking การ fault. ปิดกั้นการพนันในอนาคตมากที่สุด ทั้งหมดเป็นความผิดของคุณ Stomp. หยุด Mary Chan turned down my proposal even though I financed her more than $1 million zenny. It's all your fucking เม fault. ยี่ฉันปฏิเสธข้อเสนอของฉันแม้ว่าฉันจะให้เงินกับเธอมากกว่าล้านเซนีทั้งหมดเป็นความผิดของคุณ Crush. อือ A sea of blood spreads over the ground. ฉันเห็นเลือดของคุณกระจายไปทั่วพื้น I see. A ghoul's high vitality makes it the perfect punching bag. ฉันเห็นความมีชีวิตชีวาสูงของเด็กผู้หญิงทำให้มันเป็นกระสอบทรายที่สมบูรณ์แบบ The ghoul just goes a while letting people do ผู้หญิงคน whatever นั้น they เดิน want ไป to it. ขณะที่ปล่อยให้ผู้คนทำอะไรก็ได้ตามต้องการ Looking at this scene, I catch myself thinking that Outlaw City really is great. Surely an incident เมื่ of อดู this ฉาก level นี้ is ฉัน just รู้ an สึกว่า everyday ตัวเอง occurrence คิด that no ว่า one ล would อ blink สิ an นั้น eye ยอด at. เยี่ยมจริงๆเหตุการณ์ระดับนี้คงเป็นเพียงเรื่องธรรมดาที่ไม่มีใครยอมกระพริบตากระมัง A city smeared with blood and slaughter, how cool is that? เมืองที่อาบไปด้วยเลือดและการฆ่าฟันมันเจ๋งแค่ไหน I chuckle while leaning against a wall with my arms crossed. I'm in the mood to play at being a mysterious young man. ฉันอยู่ในอารมณ์ที่จะเล่นเป็นชายหนุ่มลึกลับ Eventually, the ghoul that is being absolutely wailed on loses strength and falls over, which causes the gathered crowd to lose their interest. It seems to ใน be ที่สุด over. เป้าหมายที่ร่ำให้อยู่ก็หมดแรงและล้มลงซึ่งทำให้ฝูงชนที่รวมตัวกันหมดความสนใจ ดูเหมือนว่าจะจบลงแล้ว The sky has already gotten quite dark. ท้องฟ้าค่อนข้างมืดแล้ว I am about to head back when suddenly, I feel a breath of life reviving the ghoul. ฉันกำลังจะกลับจู่ๆก็รู้สึกถึงลมหายใจแห่งชีวิตที่ฟื้นคืนสู่เป้าหมาย Ha. St dash. ฮะเส้นแดชะ The man's scream and blood spurting happens almost at the same time. ชายคนนั้นกรีดร้องและเลือดก็พุ่งกระฉูดแทบจะพร้อมกัน The suddenly revived ghoul has bitten onto a man's neck and is tearing his throat apart. กูเกิลที่ฟื้นขึ้นมาอย่างกระทันหันได้กัดคอของชายคนหนึ่งและคอของเขาก็ฉีกออกจากกัน WH dash, what's with this one? It's different from usual. WH เกี่ยวอะไรกับอันนี้ มันแตกต่างจากปก There ติ goes one more person. ไปอีกหนึ่งคน However, despite being unsettled, the other men all draw their weapons. อย่างไรก็ตามแม้จะรู้สึกไม่สงบแต่คนอื่นๆก็ชักอาวุธออกมา The revived ghoul is red. วัวที่ฟื้นขึ้นมามีสีแดง Its skin and its eyes are both red like blood. Brandishing its razor-sharp teeth and claws, it roars. กวัดแกว่งฟันและกรงเล็บอันคมกริบของมัน มันคำราม The ghoul abruptly jumps like a beast. เป้าหมายกระโดดอย่างฉับพลันเหมือนสัตว์ร้าย One mow of its sharp claws sends one man's head flying. กรงเล็บอันแหลมคมของตุ่นหนึ่งตัวทำให้ชายคนหนึ่งกระเด็นไป R dash, run away. แดชของเราวิ่งหนีไป It seems that even the residents of Outlaw City would run away from this. ดูเหมือนว่าแม้แต่ชาวอัลลอซิตี้ก็ยังหนีจากสิ่งนี้ The ghoul starts feeding on a corpse.
I chuckle like, หญิงสาวเริ่มกินศพ while still leaning against ฉัน the หัวเราะ wall. เบาๆชอบรู้สึกเสราทั้งที่ยังพิงกำแพงอยู่ Well then, what should I do now? ถ้าอย่างนั้นฉันควรทำอย่างไร Should I run away like a mob or should I continue with pretending to be a mysterious young man? ฉันควรวิ่งหนีเหมือนเขาหรือควรแกล้งทำเป็นชายหนุ่มลึกลับต่อไปดี These residents of Outlaw City, I'm pretty sure I won't ever meet them again. So let's go with the ชาว non-mob ลอซิตี้เหล่านี้ฉันค่อนข้างแน่ใจว่าจะไม่ได้พบพวกเขาอีก งั้นไปกันเลยกับ But then, at that instant, แต่ในขณะนั้นเอง I look up from feeling a presence, and witness a magic swordsman with a small bill jumping down onto the ghoul from above. ฉันมองขึ้นจากความรู้สึกที่มีอยู่และเห็นนักดาบเวทมนต์พร้อมกับบินขนาดเล็กกระโดดลงมาจากด้านบนสู่ผีปอบ The swordsman's sword flashes at the moment of landing, which causes the red ghouls to be bisected from the head down. ดาบของนักดาบกระพริบในขณะที่ลงจอดซึ่งทำให้เรดบูลส์ถูกผ่าตั้งแต่ส่วนหัวลงมา What a well-performed strike. ช่างเป็นการประท้วงที่ทำได้ดี The swordsman who took down the red ghoul in a single strike wipes the blood off their sword and turns around. นักดาบผู้โค่นเรดบูลในการโจมตีครั้งเดียวเจละเลือดออกจากดาบของพวกเขาแล้วหันกลับมา Then our eyes meet. แล้วสายตาของเราก็ประสานกัน The swordsman with a small build who has on a jet black garment and a witch-like pointy hat turns out to be a beautiful woman with red hair. นักดาบรูปร่างเล็กสวมเสื้อผ้าสีดำสนิทและสวมหมวกทรงแหลมคล้ายแม่หมอกลายเป็นหญิงสาวสวยผมแดง The two of us wordlessly look at each other for a while. เราสองคนมองหน้ากันโดยไม่พูดอะไรสักค You would do well to escape. ำคุณน่าจะหนีได้ดี So she says in a surprisingly cute voice. ดังนั้นเธอพูดด้วยเสียงที่น่ารักอย่างน่าประหลาด The ใจ rampage is about to begin. การอาละวาดกำลังจะเริ่มขึ้น Then she looks up at the red moon with a brooding expression. จากนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นมองพระจันทร์สีแดงด้วยสีหน้า The ครุ่ moon น is คิด red, there is no more time. พระจันทร์เป็นสีแดงไม่มีเวลาอีกแล้ว Your name. ชื่อของคุณ Seeing the lady about to leave after saying what she wanted to say, I call her back. เห็นผู้หญิงกำลังจะจากไปหลังจากพูดในสิ่งที่เธอต้องการจะพูดฉันเรียกเธอกลับ I am the eldest vampire hunter, Milia, the one who shall put an end to Elizabeth, the Queen of Blood. ฉันเป็นนักล่าแวมไพร์คนโตวิลลีและผู้ที่จะกำจัดเอลิซาเบธราชินีแห่งเลือด With that, she melts into the darkness of night. ด้วยเหตุนี้เธอจึงหลอมละลายเข้าสู่ความมืดมิดของ What is this that I'm feeling? นี่ฉันกำลังรู้สึกอะไร This is. นี่คือ This feeling is throbbing. ความรู้สึกนี้สั่นไหว I look up at the red moon and grin. It seems that I might be a bit late returning to the base. I hope Nay-san doesn't get mad at me. นิสันไม่โกรธฉัน Even in Outlaw City, the most bustling place is of course the red light district. แม้แต่ในยกลอซิตี้สถานที่ที่คึกคักที่สุดก็แน่นอนว่าเป็นย่านโคมแดง Girls dressed up in clothing with lots of exposure can be seen tempting the men passing by. สาวๆที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเปิดเผยมากมายสามารถดึงดูดผู้ชายที่เดินผ่านไปมาได้ In such a red light district, a scream suddenly rings out. ในย่านแสงสีแดงหน้าจอก็ดังขึ้น It's a ghoul. A ghoul has appeared. มันคือ Google เป้าหมายปรากฏขึ้นแล้ว However,
everyone is used to a problem of this level. อย่างไรก็ตามทุกคนเคยชินกับปัญหาระดับนี้ The bodyguards of the nearby brothels quickly show up to make short work of the ghoul. บอดี้การ์ดของซ่องโสเพนีในบริเวณใกล้เคียงปรากฏตัวขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อทำงานสั้นๆของผีปอบ What happens every day is supposed to happen today also. สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันควรจะเกิดขึ้นในวันนี้ด้วย A prostitute's scream and a bodyguard being torn to pieces happens almost at the same time. เสียงกรีดร้องของโสเพณีและผู้คุ้มกันถูกฉีกเป็นชิ้นๆแทบจะเกิดขึ้นพร้อมกัน What has showed up in this red light district is different from the usual. สิ่งที่เกิดขึ้นในย่านโคมแดงนี้แตกต่างจากปกติ The red ghoul easily reduces the bodyguards to pieces of meat, then leaps at a prostitute whose legs have given out. เป้าหมายที่ถูกต้องลดบอดี้การ์ดเป็นชิ้นเนื้ออย่างง่ายดายจากนั้นกระโดดและโสเพณีที่ขาหลุดออกไป Mary. แมรี่ A friend of hers calls out her name, but it's already too late. เพื่อนของเธอเรียกชื่อของเธอแต่ก็สายเกินไปแล้ว But the next instant, the red ghoul is bisected. แต่วินาทีต่อมาเรดบุลก็ถูกผ่าออกเป็นสองส่วน From behind the two congruent halves of the red ghoul appears a swordsman wearing a jet black long coat. จากด้านหลังทั้งสองส่วนที่สอดคล้องกันของแรนทูลปรากฏเป็นทหารดาบสวมเสื้อคลุมยาวสีดำสนิท He flicks his jet black blade to rid it of blood, then looks down at Mary. เขาตวัดดาบสีดำสนิทเพื่อกำจัดเลือดจากนั้นมองลงไปที่แมรี่ Deep within his dark hood shines two red eyes. ลึกเข้าไปในความมืดของเขาซึ่งมีดวงตาสีแดงสองดวงส่องประกาย Those sinister eyes causes Mary to shiver and back away. ไม่มีดวงตาชั่วร้ายที่ทำให้ตัวสั่นและถอยห่างออกไป If you don't want to die, then run away. ถ้าไม่อยากตายก็หนี So says the man in a voice like a reverberation from the depths of the earth. ชายผู้นั้นพูดด้วยเสียงเหมือนดังก้องจากส่วนลึกของแผ่นดิน I would run immediately if I could is what Mary is thinking. ฉันจะวิ่งทันทีถ้าทำได้นั่นคือสิ่งที่แมรี่กำลังคิด The rampage is about to begin. การอาละวาดกำลังจะเริ่มขึ้น So the man murmurs while looking up at the red moon. His entire being seems to be exuding a sense of sorrow. ดูเหมือนว่าร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศก The moon is red, there is but a tiny sliver of time left. พระจันทร์เป็นสีแดงนี่คือเวลาที่เหลือเพียงเล็กน้อย Recently, the moon has for some reason been turning red. เมื่อเร็วๆนี้ดวงจันทร์ได้เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยเหตุผลบางประการ Mary did think it strange, but not a single one of her prostitute colleagues paid it any mind. แมรี่คิดว่ามันแปลกแต่ไม่มีเพื่อนร่วมงานโสเภณีของเธอสักคนเดียวที่ใส่ใจ Even if the moon becomes red, nothing would change in the world. แม้ว่าดวงจันทร์จะกลายเป็นสีแดงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในโลก That's what everyone thought. นั่นคือสิ่งที่ทุกคนคิด Wait, you are. W รีบรอคุณอยู่ Mary calls back the man in jet black. แมรี่โทรหาชายที่ชื่อเจคแบล็ก He seems like a scary person, but it is true that he just saved her. At the very least, เขาดูเหมือนเป็นคนที่น่ากลัวแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เขาช่วยเธอไว้ อย่างน้อยที่สุด My name is Shadow, he who lurks in shadows, he who hunts shadows.
ฉันชื่อชาโดว์พูดซึ่งแฝงตัวอยู่ในเงามืดผู้ล่าเงา With that, shadow melts into the darkness of night. ด้วยเหตุนี้เงาจึงหลอมละลายในความมืดยามค่ำคืน A thanks. ขอบคุณ Mary. Are you all right? แมรี่ Her senior snatches her up in a hug. รุ่นพี่คว้าตัวเธอเข้าไปกอด Why dash, yes, I'm fine. กิกเดียวใช่ฉันสบายดี I'm so relieved this kind of thing's been happening all the time lately. I don't know care who the ฉัน Queen รู้ of สึก Blood โล่ง is. ใจ D dash, ที่นี่ใครคือราชินีแห่งสายเลือดดีแดชะ D dash, don't, you can say that out loud. ดีแดชอย่าพูดออกมาดัง Humph, like I care. Rather than that, ๆ เหมือนที่ didn't ฉัน that ห่วงใย person just now call himself Shadow? ยิ่งไปกว่านั้นคนนั้นเพิ่งเรียกตัวเองว่าเงาไม่ใช่หรือ You know of him. คุณรู้จักเขาไหม W dash, well, yes. Just the rumors, though. He's the head of some organization that's attacked some academy and obliterated some holy site and basically done whatever they wanted. เขาเป็นหัวหน้าขององคกรที่โจมตีสถาบันบางแห่งและกำจัดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บางแห่งและทำทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ So he's a bad guy. ดังนั้นเขาเป็นคนเลว Though he really was scary, but he didn't feel like a bad guy. What she did feel from him was that he possessed a powerful will. สิ่งที่เธอรู้สึกได้จากเขาก็คือเขามีเจตจำนงอันทรงพลัง Of course he is, perhaps even on the level of one of the monarchs in our city. But why is such a large villain in Outlaw City? ชาองค์หนึ่งในเมืองของเราด้วยซ้ำแต่ทำไมวายร้ายตัวใหญ่ในยกลอสิถึงเป็นเช่นนั้น He mentioned that some rampage is about to begin. And also that the moon is red, and that there is no time. และดวงจันทร์เป็นสีแดงและไม่มีเวลา What is up with that? Recently the Queen of Blood has been raising a fuss about something too. Could it be that she joined hands with Shadow and is about to start another fight? I wish they'd give it a break. It's always the small people like us that become victims. ซึ่งพวกเขาให้มันหยุดพักคนตัวเล็กๆอย่างเรามักจะตกเป็นเหยื่อเสมอ I can't tell for sure, but I don't think that's it. ฉันไม่สามารถบอกได้อย่างแน่นอนแต่ฉันไม่คิดว่าเป็นเช่นนั้น What is about to happen? หนึ่งกำลังจะเกิดขึ้น Mary looks up at the red moon with unease. แมรี่เงยหน้าขึ้นมองพระจันทร์สีแดงด้วยความไม่สบายใจ But mysteriously, she has a feeling that Shadow is about to do something about it. Surely, that แต่ is ลึกลั why บเธอมีความรู้สึกว่าเรากำลังจะทำอะไรกับมัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม Thank you. ขอบคุณ Turning towards the direction that Shadow has disappeared in, Mary softly murmurs a word of gratitude. เมื่อหันไปทางที่ชายโดนได้หายไปจากตัวเขาเมียบ่นพึงไพเบาด้วยความขอบคุณ
Chapter 95, From Mob Escape to Mob Revenge. บทที่95จากแม่หนีไปแก้แค้นม็อบ Translator, Tenchi Sid has disappeared. ผู้แปลเทนจีซีได้หายตัวไป Claire dashes through Outlaw City in the night in search of her younger brother. กวาดล้างทั่วเมืองกฎหมายในตอนกลางคืนเพื่อตามหาน้องชายของเธอ Sid you baka. I said to quietly บอก wait ว่า for คุณ me, ว่าอดกล้า didn't I? The moment Claire heard that Sid had left the base on his own, the inside of her head went completely white. ทันทีที่คนได้ยินว่าซีดออกจากฐานด้วยตัวเขาเองภายในศีรษะของเธอก็ขาวโพลนไปหมด After punching the magic swordsman who laughed while saying that Sid's probably been caught and sold by a slave merchant by now, Claire flies out of the base. หลังจากต่อยนักดาบวิเศษที่หัวร้อนในขณะที่พูดว่าซาดีเอสอาจถูกจับและขายโดยพ่อค้าทาสในตอนนี้คนก็บินออกจากฐาน Outlaw City in the nighttime is dangerous. Outlaw City is not just any normal slum. A student of Magic Swordsman Academy is just prey in the eyes of the residents here. และนักเรียนของ Magic Swordsman Academy ก็อธิษฐานในสายตาของผู้อยู่อาศัยที่นี่ Have you seen a black-haired boy around 15 years old pass by? คุณเคยเห็นเด็กผู้ชายผมดำอายุประมาณ15 ปีผ่านไปไหม Claire desperately continues searching while asking the people passing by. All the residents who assail ชัด her เจนค้นหาต่อไปอย่างสิ้นหวังในขณะที่ถามผู้คนที่ผ่านไป ชาวบ้านที่จะล่องเรือผ่านไปมา Relying on eyewitness reports, Claire finally finds black hair. อาศัยรายงานของพยานที่แจ้งในที่สุดก็พบผมสีดำ However, อย่างไร he ก็ is ตาม currently being fed on by a ghoul within an alleyway. ขณะนี้เขากำลังถูกกู่ป้อนอาหารภายในตรอกซอกซอย Stop. หยุดเส้นแดชะ Claire draws her sword in a flash and dices the ghoul up. ผู้เล่นดึงดาบของเธอในพริบตาและหันเป้าหมายเป็นลูกเต๋า Then she falls to her knees before the mangled black-haired male corpse. จากนั้นเธอก็คุกเข่าต่อหน้าศพชายผมดำที่แหลกเหลว No, this can't be happening. ไม่สิ่งนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ No, this can't be happening. The blood-soaked ไม่ black สิ่งนี้ hair. ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เส้นผมสีดำโชกไปด้วยเลือด The body is mangled, so it's unidentifiable. ร่างกายแหลกเหลวจนไม่สามารถระบุตัวตนได้ However, this was the only reliable piece of eyewitness information. อย่างไรก็ตามนี่เป็นข้อมูลจากพยานคนเดียวที่เชื่อถือได้ I'm so sorry, Sid. I shouldn't have brought you to Outlaw City. ฉันขอโทษฉันบอกว่าฉันไม่ควรพาคุณมาที่ Outlaw City It's still not certain that this corpse is Sid. ยังไม่นะว่าศพนี้ป่วย However, Claire still hugs the blood-soaked black hair while crying. Her heart is อย่างไรก็ตามคนยังคงกอดผมสีดำเปื้อนเลือดขณะร้องไห้ หัวใจ her ของ heart เธอ is นั้น almost about to break from the overwhelming regret and guilt weighing on her. หัวใจของเธอเกือบจะแตกสลายจากความเสียใจอย่างท่วมท้นและความรู้สึกผิดที่ถาโถมเข้ามา
Her heart is almost about to break from the overwhelming regret and guilt weighing on her. หัวใจของเธอเกือบจะแตกสลายจากความเสียใจอย่างท่วมท้นและความรู้สึกผิดที่ถาโถมเข้ามา Behind her, a certain presence draws near. ข้างหลังเธอมีบุคคลหนึ่งเข้ามาใกล้ What do you want? คุณต้องการอะไร So asks Claire while still hugging the black hair. ดังนั้นถามคนในขณะที่ยังกอดคนผมดำอยู่ Are you the one searching for a black-haired boy? คุณเป็นคนหนึ่งที่ตามหาหนุ่มผมดำหรือเปล่า Turning around with the intention of clutching at straws, she sees a beautiful swordswoman with red hair. เธอหันไปรอบบๆด้วยความตั้งใจที่จะกำฝังเธอเห็นนักดาบสาวสวยผมสีแดง You are. คุณคือ I am Milia. A vampire hunter. ฉันจริง I've seen 2 other black-haired vampire. boys. ๆ ฉันเห็นเด็กผู้ชายผมดำอีก2 คน Tell me, please. ขอร้องบอกฉันด้วยเถิด 1. I saw a short while ago. He was chuckling like, phew phew phew, before a rampaging ghoul. สิ่งที่ฉันเห็นเมื่อไม่นานมานี้เขาหัวเราะเบาๆต่อหน้าผีปอบอาละวาด Claire tries to picture that, then immediately dismisses it. คนพยายามนึกภาพนั้นแล้วเลิกสนใจทันที That's not him. My younger brother doesn't laugh creepily like that. น้องชายของฉันไม่หัวเราะอย่างน่าขนลุกแบบนั้น I see. The other one was a เข้า magic ใจแล้ว swordsman. He was attacked and brought อีกคน away เป็น by นักดาบพิเศษ underlings of the Queen of Blood. เขาถูกโจมตีและนำตัวออกไปโดยลูกน้องของราชินีแห่งเลือด What was his face like? ใบหน้าของเขาเป็นอย่างไร Kind of plain and not very conspicuous. แบบธรรมดาและไม่เด่นมาก There's no doubt, that must have been Sid. สงสัยต้องป่วยแน่ AHH, how can this be Sid? ๆเป็นไปได้อย่างไร I'm sorry, I tried to save him, but couldn't make it in time. ฉันขอโทษฉันพยายามช่วยเขาแต่ทำไม่ทัน W dash, wait, if he was brought away, it means that he isn't dead yet. W ขีดน้ำหนักถ้าเอาไปแสดงว่ายังไม่ตาย Most likely he. น่ารับประทานเป็นที่สุด Milia looks conflicted about whether to speak further. มิลลี่ดูขัดแย้งว่าจะพูดต่อดีไหม You know something, don't you? คุณรู้อะไรบางอย่างใช่ไหม He will be sacrificed. The red moon will begin very soon. If he is not saved before then. หากเขาไม่ปลอดภัยเสียก่อนละก็ Tell me. Where is Sid? บอกฉัน How can I save? มันอยู่ที่ไหน ฉันจะเห็นได้อย่างไร Milia's eyes swim for a while as she thinks quickly, until she sees the diced up ghoul. น้ำแข็งของมิลลี่ไว้อยู่พักหนึ่งขณะที่เธอคิดอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเธอเห็นการด่วนลูกเต๋าละลาย Were you the one who did this? คุณเป็นคนทำสิ่งนี้หรือไม่ Yes, I did that. ใช่ฉันทำอย่างนั้น If you agree to cooperate with me, then perhaps my aim is Elizabeth, the Queen of Blood. Your aim is to rescue your younger brother. What do you say we join hands? ราชินีแห่งโลหิต เป้าหมายคือการช่วยเหลือน้องชายของคุณ ไหนบอกว่าจับมือกัน So saying, Milia holds a hand out to Claire. มิลเลียคนเดิมยื่นมือให้คน If you cooperate with me, then I'll tell you everything. ถ้าคุณร่วมมือกับฉันจะบอกคุณทุกอย่าง Claire grabs that hand without hesitation. คนจับมือนั้นโดยไม่ลังเล I'll cooperate. If Sid can be ฉัน saved, จะให้ความร่วม then มือ I'm willing to do whatever it takes. ถ้าซีดรอดมาได้ผมก็ยินดีทำทุกวิธีทาง
Follow me. ปฏิบัติตามฉัน Milia proceeds deeper into the alleyway. รายได้หลักล้านเข้าซอยลึก Claire stands up, and indifferently chucks the blood-soaked black hair away. Now that she's taken a second look, it doesn't look anything at all like Sid's hair. ตอนนี้เธอมองดูครั้งที่สองแล้วมันดูไม่เหมือนนั่งอยู่ตรงนี้เลย Wait for me, Sid. Oni-chan will definitely come to save you. มันนี่ฉันจะมาช่วยคุณอย่างแน่นอน Then Claire also disappears into the darkness of the depths of the alleyway. จากนั้นคนก็หายตัวไปในความมืดของส่วนลึกของตรอกซอกซอย When I return to the base, Nei-san is not there. เมื่อฉันกลับไปที่ฐาน NASAN ไม่อยู่ที่นั่น It seems that she had gone out for a walk and we had just missed each other. ดูเหมือนว่าเธอออกไปเดินเล่นและเราคิดถึงกันและกัน I sit down at the windowsill of the room that I had been allotted, and look down upon a street of Outlaw City. The unique smell of a slum stimulates my nose. จัดสรรและมองลงไปที่ถนนในเมืองนอกกฎหมาย กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของสลัมกระตุ้นบันทึกของฉัน The instant I smelled this smell when I entered the city, I knew for sure that this is the kind that's going to make my nose hair long. ทันทีที่ได้กลิ่นตอนเข้าเมืองฉันรู้ว่านี่คือกลิ่นที่จะทำให้ขนจมูกของฉันยาว This is something that only people who've experienced it firsthand know, but people who live in environments with dirty air have longer nose hair. นี่เป็นสิ่งที่คนที่เคยสัมผัสโดยตรงเท่านั้นที่รู้แต่คนที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอากาศสกปรกจะมีขนจมูกยาวกว่า And longer nose hair naturally means. และรู้อีกต่อไปที่นี่หมายถึงธรรมชาติ Dig, dig. ขุด Ah, got a big one. ต้องตัวใหญ่แน่ Nose boogers also get big. ๆคนจมูกโด่งก็ใหญ่ขึ้นเช่นกัน I look down on the street and confirm my target. ฉันมองลงไปที่ถนนและยืนยันเป้าหมายของฉัน It needs not be said, I was not digging my nose for no reason. It is with a certain noble intention in mind that I did so. ด้วยเจตนาอันสูงส่งในใจว่าข้าพเจ้าทำเช่นนั้น The target is a hoodlum walking by on the street. He was the one who almost managed to shake me down just now. I got away with mob escape, but a mob's tenacity is not to be underestimated. หลบหนีจากการหลบหนีของมาเวลแต่ผลวัดของฝูงชนก็ไม่ควรมองข้าม Let's do this, mob revenge. มาแก้แค้นม็อบนี้กันเถิด I ready my hand in a finger flick style, and carefully aim at the target. ด้วยการอ่านมือของฉันในลักษณะตวัดนิ้วและเล็งไปที่เป้าหมายอย่างระมัดระวัง Phew phew phew. Eat my booger bomber. คนไม่กี่คนไม่ลูเกอร์มือวางระเบิด Then I launch the ball of booger. My aim proves true, and the booger becomes plastered onto the hoodlum's face. การได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นความจริงและบุกเกิดก็ถูกฉาบไว้บนใบหน้าอันธพาล Mob revenge, accomplished. การล้างแค้นของม็อบสำเร็จแล้ว A bright red moon hangs in the night sky. I really want to go out to play soon, but I can't do so until Nei-san comes back and goes to sleep. ฉันอยากออกไปเล่นเร็วๆจังแต่ฉันทำไม่ได้จนกว่านีซอนจะกลับมาและเข้านอน Nei-san sure is late. ทำให้สายไปหลายศตวรรษ